Assalamualaikum, hi, welcome back to another episode of Cuba Try Test Podcast bersama saya Zalski dan juga Mr. Taufan. Mr. Taufan. So, minggu ini dalam Cuba Try Test Podcast kita ada satu guest yang sebenarnya aku agak takut-takut mau buat episode nih. Aku agak nervous sebab beliau merupakan seorang pengacara majlis, dia yang profesional punya pengacara majlis, aktor dan influencer. So minggu ini kita ada Saiful Maun ataupun Yang Serima. Halo, Assalamualaikum Tenakan. Terima kasih jemput saya pada hari ini. Thank you Bang sudah datang ke show Thank kami. you. Mesti sentiasa support, bah. So Saiful Maun ataupun Yang Serima ini merupakan dulu host rancangan untuk Kopi-Kopi Show, Yes. Viral Bosku. Betul. So seperti biasalah macam episod-episod kami sebelum ni, kami akan minta guest untuk memberi pengenalan serba sedikit lah tentang diri mereka, siapa mereka, basic info lah. Nah, Okey, kepada yang mungkin belum mengenali ataupun baru mau mengenali Saiful Maun ni, sebenarnya saya sudah dalam industri ni dalam 15 tahun dalam pengacara majlis. Ya, memang minat daripada kecil lagi sebenarnya mengacara majlis ini, tapi berjinak-jinak dalam bidang acara dan juga menjadikan dia sebuah orang bilang tempat mencari rezeki 15 tahun yang lalu. Gitu. Jadi saya sebenarnya adalah berasal daripada Kota Belud, Jomo Sama. Jomo Kiti tu. Bana-bana. Date. Rupanya saya baru tahu si Syani pun orang KB juga. Yes. Jomo tak minggu? Lebak Moyo. Lebak Moyo. Jomo Lebak Moyo. Jadi aku ni pula orang Kulambay, Somo-somo Kota Belud. Dilahirkan di Hospital Kota Belud dan membesar di Kota Kinabalu. Dan juga kalau dari segi pembelajaran, saya juga merupakan diploma dan juga degree in tourism management. My junior in UiTM Sabah. Dalam 3 tahun diploma, 2 tahun setengah degree in tourism. Tapi itulah, bilang rezeki di luar kita tidak tahu kan. Sudah bergiat dalam bidang tourism ni setahun 2 tahun, rupanya rezeki kita lebih kepada bidang pengacaraan dan juga event management. Tapi would you say benda tu macam relatively related ke? Okay, for me yes. Apa yang kita belajar sebenarnya di dalam kelas tu sebenarnya dia mempengaruhi keseluruhan apa yang kita apa yang saya ceburi sekarang. Contohnya seperti kita ada event management dalam kelas. Yes. Kita juga ada marketing department. Yes. Kita juga ada HR, kita ada macam-macam kita belajar di kelas tourism. So secara keseluruhannya apabila saya menengok, bila saya keluar ke dalam dunia bidang pengacaraan ni, kita adalah ketua, kita adalah CEO, kita adalah pejuang diri sendiri. So semua itu sudah merangkumi ke dalam diri kita dan marketing diri sendiri. So kau mau kasih promote diri kau pun terpaksa kau berusaha sendirilah kan. So semua itu ada kaitan dengan tourism yang kita belajar sebelum ni sebenarnya. Okay, so tadi kau bilang bang sudah 15 tahun dalamnya. Yes. Macam mana boleh start? Bila yang kau tiba-tiba terlintas di kepala, macam shock aku mau jadi MC ni. Bila start tu bang? Okay, kalau mau ceritakan permulaannya sebenarnya dulu semasa kecil, saya ni sangat suka akan tengok rancangan TV. Dulu kalau kita ingat, dulu ada Bintang RTM. Ataupun HMI, hiburan minggu ini. Dulu kan kecil-kecil kan belum lagi ada TV3, Astro kan. Dulu kita ada TV1, TV2. Jadi selalunya kalau kita tengok kan, kita akan tengok penyanyi. Tidak, saya akan tengok pengacara. Dulu pengacara yang top adalah Aznil Haji Nawawi, Azwan Hali, dan pelbagai lagi pengacara TV yang dulu lah. Jadi bila saya nampak orang, bestnya orang ni bercakap macam mengacarakan sesuatu dalam TV. Jadi di situ kan saya mula macam timbul rasa macam minat. Tetapi tidak tahu macam mana cara dia. So apabila saya masuk ke sekolah menengah, saya berjumpa dengan guru konseling sendiri. Saya bertanya dengan guru konseling. Saya bilang saya ni berminat untuk bercakap depan orang, tapi saya tidak tahu macam mana cara dia. So saya pun masuklah dalam PRS, Pemimpin Rakan Sebaya. Jadi bila masuk dalam Pemimpin Rakan Sebaya, banyaklah ikut kursus ini, kursus itu, kursus ini ke pesini lah, peringkat negeri lah, peringkat kebangsaan lah. Di situ saya mula belajar macam mana untuk
berdepan dengan orang ramai, bercakap dengan orang ramai, dan serba sedikit mempelajari macam mana mau self-confident. Kan? Dulu kita tidak semestinya orang bilang jadi pengacara ni lahir terus bercakap kan. Mesti juga kita akan mau belajar sedikit-sedikit kan. Jadi apabila sampai ke university, di situ pun ada banyak peluang-peluang dan juga orang bilang dibagi peluang untuk kita bercakap di depan students. Kan banyak pencara yang bagi peluang pada kita untuk bercakap di meja-meja tertentu kan. Jadi apabila di situ kan saya berfikir bahawa benda ni boleh cari rezeki. Dan apabila saya keluar di luar, saya memulakan saya punya career sebagai pengacara di majlis orang kahwin. Dan dahulu Itu tahun bila tu bang? Yang first betul-betul mengacara majlis ni? letaklah pada tahun 2007, 2008. Itu masih 2000 itu saya masih lagi baru habis SPM. Baru habis UiTM pada 2014, 2015. Di situ saya baru berani untuk keluar dan juga untuk menjadi pengacara. First dulu saya punya event adalah wedding dengan gaji RM50 sahaja. 50 MC Yes. punya payment? Yes. RM50 dan saya rasa sangat bersyukur. Because of dulu first time kan rasa macam wah, rupanya benda ni boleh cari makan. Kan? Walaupun benda ni macam orang bilang bagi kita di Sabah ni, pengacaraan majlis ni bukan satu bidang yang utama. Dia adalah ramai yang aku nampak pengacara majlis tapi itu part time mereka. Jadi apabila dapat gaji begitu kan saya rasa ini boleh survive ni dalam benda begini ni. Yang penting kasih asah saja dalam bidang pengacaraan dan lama-lama boleh jadi bisnes sendiri. Dan inilah Saiful Maun hingga kini. Sebagai pengacara kan, dah rasa stage fright tu kan. Saya berdiri atas pentas tu kan, macam Pentas. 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 Rasa takut tu bah, stage fright tu ada. Jadi dulu kan masa college ada public speaking kan, itu pun salah satu subjek. Jadi macam mana mau atasi yang tu rasa takut? Rasa gugup lah ni. Okay, untuk tu memang sebenarnya banyak orang persoalkan benda tu. Sebagai seorang pengacara majlis ni, adakah kamu tidak takut dengan gugup berdepan dengan orang, terutamanya kepada orang yang VIP depan mata, artis ternama depan mata. You are the first person yang perlu bercakap dari mikrofon. So, benda tu adalah benda yang paling susah sehingga kini untuk mau diatasi, tetapi dengan cara semangat diri sahaja. Okay? Saya pernah bertanya sendiri kepada Tu Aznil, macam mana tentang benda tu. Dia sendiri jawab, saya sampai hari ini pun saya tidak akan pernah rasa tidak pernah gugup. Saya tetap akan gugup bila memulakan majlis. Sebab the first hours ataupun 30 minutes before the events, perasaan tu tetap ada. Tanyalah mana-mana pengacara majlis, tetap ada perasaan gugup dan juga takut. Sebab itu adalah cara macam mana cara untuk memecahkan suasana, memulakan majlis, okey kah tidak. Jadi the first 30 minutes, 1 hour itulah yang selalunya cabaran utama kepada setiap pengacara majlis ni. Tetapi cara untuk mengatasinya adalah dengan cara kita praktis dahulu. Banyakkan praktis, orang bilang rehearsal awal-awal. Bercakap awal-awal, jangan last minute baru bercakap di mikrofon. Dan itulah pentingnya ada rehearsal. So aku buat research lah bang dekat kau punya Instagram Ada tertulis di situ Saiful Maun, Raja MC Sabah. Macam mana dapat gelaran tu bang? Adakah gelaran tu diberi orang kah, macam mana kah? Okay, pasal Raja MC Sabah. Okay, actually ini banyak sudah media bertanya dengan saya ni kan. Dan juga ada spekulasi beberapa rakan-rakan MC yang lain bercakap, siapa yang bagi dia title Raja MC ni? Aku nampak tu. Sampai kan ada satu benda yang orang bilang orang send dengan saya di WhatsApp. Perbualan mereka di kumpulan yang lain mempertikaikan tentang saya punya status Raja MC Sabah. Title itu ya. Secara nyatanya yes, memang kita akan tengok macam, siapa bagi dia title? Dia ada sijil kah? Dia ada kena bagi penghargaan oleh agung kah? Begitu jadi King MC kan? Tetapi
secara nyatanya seperti mana yang kita tahu adalah itu adalah trademark. Kan? We as a marketing ourselves, kita mesti cari cara macam mana untuk kita mau marketing diri kita. Kan? Jadi kita cari cara macam mana untuk yang lagi baik daripada orang lain. Maksudnya lagi tinggi, lagi top, lagi best, lagi diingati oleh orang semua. Tetapi sebenarnya macam mana tertimbulnya King of MC ni ataupun Raja MC Sabah adalah daripada Ketua Menteri Sabah sendiri. Sebab time tu ada satu majlis kahwin Datuk Ibrahim di kalau saya di Alam Mesra, anak dia kahwin. So dia punya tetamu VIP dia adalah Ketua Menteri Sabah. So apabila berjumpa dengan time tu adalah Datuk Seri Musawan, kita punya bekas Ketua Menteri, saya salam dia, mantan. Salam dia Datuk, dia bilang gitu. Kau lagi, dia bilang. Kau ini di mana-mana siap muka kau. Biasalah Datuk, saya bilang cari makan, saya bilang begitu. Oh, gila gue ini. Jadi kau MC sini? Iya Datuk bilang. Nah, ngamlet tu. Ini Datuk Ibrahim. Ini Raja MC Sabah ini, dia bilang. Mana-mana muka dia. Pup. Terus saya macam, okay. Macam benda yang boleh jadi trademark nih. Oh, terima kasih gitu. Ada bukti lagi. Kalau kamu pernah perasan, saya pernah post di Instagram ataupun di mana-mana status, ada satu kertas kecil tangan Musa, Datuk Musa, Raja MC Sabah. Dia sendiri tulis di situ. Walaupun bukan formalnya, orang bilang di istana negeri diberikan, tapi bagi saya itu salah satu orang bilang penghargaan daripada seorang bekas Ketua Menteri kepada saya. Dan juga memberikan title walaupun spontannya dia bercakap begitu, tapi for me that is a big kejayaan for me because of Ketua Menteri Sabah sendiri nampak kejayaan saya, kan? Jadi terus saya jadikan dia trademark, seletak lah. Dia basically macam it's a marketing juga lah kan? Yes, it's a marketing. So rentetan daripada itu, apabila seletak benda itu, syukur alhamdulillah, saya punya job semakin banyak. Karena untuk kau mau jadikan satu benda yang kualiti, kau harus letakkan sesuatu benda yang bikin orang terus ingat. Kan? Contoh macam, kita mau cari MC lah. Kamu siapa betul yang Raja MC itu? Oh, si Saiful. Kan? Tiada lagi orang lain Raja MC 2, Raja MC 3. Kan? Mesti akan satu. So itulah saya punya target sebenarnya. What it takes to be good MC lah bang. Sebab sebenarnya kan aku bang, yang aku punya family macam ramai push aku benda ni. Sebab dorang nampak aku rajin live sana sini kan, aku live di Instagram, di TikTok. So dorang bilang bagus kau jadi pengacara, bagus kau jadi DJ radio lah apa semua. So aku cakap dengan dorang, benda ni pengacaraan ni bukan senang, dia bukan setakat kau pandai bercakap, kau boleh mengacara. So kira macam aku minta nasihat lah bang. What it takes to be a good MC, pengacara majlis ni? Okay, itu mau ikut kursus tu. Ikut kursus tu. Tapi memang ada kursus lah kan? Ya, sebenarnya saya ada banyak kursus yang saya anjurkan sendiri. Tetapi for me actually, semua orang bercakap tidak semestinya boleh menjadi MC. Because MC as a skill. Yes. Dia ada skill tertentu yang perlu kau buat dan sampaikan kepada orang. Contoh macam menyanyi. Kan semua orang boleh menyanyi. Sumbang pun menyanyi. Tetapi skill dia menyanyi adakah sedap, tidak. Pandai alun suara, pandai kasih high note, slow note, macam tu semua kan. Jadi benda tu adalah orang bilang skill tersendiri. Kenapa kita nampak banyak orang mengacara tapi tidak banyak yang dapat skill. Kan skill ni adalah keluar daripada individu itu sendiri. Style dia sendiri. Okay, kalau saya dikategorikan sebagai salah satu pengacara yang orang bilang tidak terlalu formal, tidak juga formal betul. Saya suka yang di tengah-tengah, macam style idol saya sendiri, Aznila Jamawi, Awala Sahari, dan macam-macam lagi pengacara lain tu. Dan saya lebih suka kepada style yang bersahaja dan juga menyeronokkan, tidak terlampau formal, membuatkan orang balik dengan rasa happy dan gembira. Itu skill saya. So, untuk orang yang mau jadi pengacara ni kan, selalu yang bertanya macam mana cara dia, coba cari skill kamu. What is the big skill yang kau boleh pegang? Okay. Contohlah Syah kan. Syah ni mau mulakan seorang pengacara majlis. Cek dulu
macam mana cara penyampaian kau depan orang. Kan? Adakah kau ni jenis yang formal atau jenis yang pemalu atau jenis yang happy go lucky. Di situ baru kita dapat pinpoint apa yang kita boleh keluarkan kepada orang luar. Sebab orang yang akan menerima itu adalah orang yang penonton. Mereka sendiri akan nampak apa yang kita buat. Tapi kita sendiri rasa macam betulkah? Tidakkah? Kadang-kadang saya sendiri pun tertanya, apa yang saya buat ini betul kan ya? Adakah orang suka dengan apa yang saya buat? Tapi bila orang tonton, also best. Tapi bila saya buat kelapa formal, orang cakap, that is not you. Kau tidak, kita bukan saya full mount, kau kelapa formal. Jadi, so maksudnya saya punya skill ada lebih kepada menghiburkan. So, itu kekuatan dia. So, boleh carilah kekuatan di sendiri masing-masing dengan cara you tunjukkan skill kau bercakap ataupun mengacara depan orang ramai. Atau depan family you, adik-beradik, tanya mana satu yang sebenarnya skill saya ni. Begitu. Tapi yang paling penting sebenarnya adalah try untuk 1 event, 2 event, 3 event. Bila sudah try, di situ baru kau dapat tahu mana kau punya kekuatan, mana kau punya kekurangan. Kalau terlalu formal, mungkin saya ini terlalu formal, so inilah skill saya. Tapi kalau saya formal tapi tiba-tiba saya berseloroh ataupun saya just suka menghiburkan, saya ini jenis yang penghibur. So kalau macam kau sekarang bang, you at that level yang kau ada menyediakan kursus sudah. Betul. Belajar apa lagi? Lepas tu nanti kenduri saya lagi. Yes. Kalau siapa yang berminat boleh Roger. Abang Saiful Maun. Actually saya sudah untuk kursus saya ni saya sudah mengajarkan 3 kali berturut-turut. Setahun sekali lah. Saya buat tahun lalu saya bersama dengan kumpulan Predix daripada Tuaran. Mereka sendiri request untuk communication skill and pengacaraan majlis untuk kumpulan usahawan Sabah ni. Ada beberapa 30 orang peserta. Sebelum ni saya ada buat personal bersama dengan Jimmy Pamo. Untuk Jimmy Pamo is a English MC, one of my idol in Sabah. Dia merupakan TV personality. Saya bergabung dengan dia untuk buat kelas pengacaraan majlis dan sebelum ni pun pernah dengan UiTM kan, dengan student-student, dengan mana-mana yang dijemput dan juga untuk tahun ni sebenarnya target saya adalah saya memang mau buat ada sudah orang cari dan tanya sebenarnya bila mau buat kelas tapi saya belum bersedia lagi kerana sekarang ni saya tengah ambil satu kursus bersama dengan saya punya Sifu untuk personal branding saya. Habis kelas tu baru saya akan pikirkan sama yang next kursus bersama dengan yang lain. Macam yang kau cakap tadi bang, kau jadikan Dato' Aznil Haji Nawawi dan juga Awal Asyari sebagai inspirasi lah dalam bidang pengacaraan. What do you see in them? The quality. Apa dorang punya macam ada trademark dorang ke yang membuatkan kau idolakan dorang? Actually the first thing yang saya memang minat memang Aznil Haji Nawawi. Start daripada dia punya Academy Fantasia and then macam-macam Aznil. Semua itu saya ikuti sebab saya mau tahu macam mana skill dia buat. Dan bagi saya minat cara dia buat dan itulah skill yang saya buat sekarang. Di mana lagi menghiburkan daripada formal. Kan? Tidak semua pengacara ni dia akan ambil semua part. Kan? Contoh formal kau, acara hiburan kau, acara sedih kau, acara ini kau, tidak. Dia akan orang yang memanggil kau ni akan panggil kau mengikut, siapa kita mau panggil kalau acara karaoke ya? Ini yang sesuai begini. Takkanlah kita mau panggil pengacara yang formal kan untuk pergi acara karaoke. Jadi lah pula majlis macam menteri. Kan dipersilakan peserta yang seterusnya bernombor formal lah pula. Kan? Jadi apabila saya lihat daripada orang Aznil ni, orang jenis yang sangat menghiburkan. Dato' Aznil ni. Jadi saya minat cara begitu sebab that is me. Lebih kepada semi formal dan juga bagi saya idola mereka ini adalah kerana saya mau orang yang bersama dengan saya balik dengan senyuman, happy, gembira dan mau lagi saya the next event. Itulah yang saya terapkan dan macam itulah yang orang buat. Sehingga kan dulu sekolah menengah kalau kamu tahu Syah, saya buat dulu ada satu pertandingan nyanyian di sekolah, Bandarai Idol.
di dulu sekolah menengah. Saya betul-betul buat exactly like Akademi Fantasia punya style. Ada back tarik lah, ada pembuangan setiap minggu lah. Dan benda tu macam yang dia bilang, hai kau bilang, kau ni betul-betul macam Aznil orang bilang. Because that is my idol lah saya bilang. Jadi saya buatlah macam style dia betul-betul lucu lah pada dulu. Sampai yang step Akademi Fantasi itu sama. Pembuangan sama. Style saya buat tu macam betul-betul Akademi Fantasia. Terus sampai sekarang menjadi kenang-kenangan SMK Bandaraya yang mana orang bilang dulu orang bilang kalau kau lah Aznil di sekolah tu dia bilang. Kau buat dulu acara macam Akademi Fantasia saya pentas dia bilang. Because of saya follow sama idol. Itulah lebih kurang. So in 2017 lah bang, 2017 kau pernah had the opportunity untuk buat satu show sembang santai bersama CM. Time tu Ketua Menteri Musaman kan? Betul. So how was the experience bang? Macam mana dapat buat tu show and how was it lah? Oh, okay. That was 2017. Okay. Ini lupa-lupa ingat sudah. Saya pun tak tahu event yang keberapa sudah tu. Saya lupa banyak event. Tapi setahu saya yang saya ingat pada time tu adalah kami dijemput sebagai one of their media under Kopi-Kopi show bersama dengan Ikram Ahad. And saya adalah pengacara pada time tu. Dan kami kalau saya tidak silap lah, time tu adalah temanya adalah belia. It's about belia Sabah. Kan bercerita tentang macam mana belia Sabah ni mau meningkatkan semangat, mau buat community service, belia menjadi orang yang berjaya di Sabah, bla bla bla. Di Straba time tu. Jadi time tu saya rasa itulah salah satu event yang Datuk Musa sendiri ingat saya, yang mana saya tidak dapat tapis dengan dia. Saya jenis yang Datuk rasalah kan. Belia di Sabah ni Datuk macam mana bah sebenarnya? Begitu. Sebab sebelum ni kalau dia jumpa lah kan ada beberapa pengacara kan mesti yang berhormat Datuk kita teruskan dengan soalan yang seterusnya. Saya tidak. Saya terus direct sama dia. Begitu. Kita semang-semang santai aja lah Datuk Macam beginilah kan sebab style belia kan begitu. Itu yang saya ingat sampaikan dia ingat saya. Saya buat style yang selambas dengan dia dengan Datuk rasalah boleh maju kah belia di Sabah ni? Tengok macam banyak saja yang dah bagusnya kita tengok begini. Kata-kata ada gitu. Jadi itulah aku macam yang oh my god, satu pengalaman yang sangat menarik because of itu pun salah penganjuran politik dia tu. Kalau tidak salah dia salah satu penganjuran politik dan semang santai bersama belia Sabah. Itu dia. Semang santai bersama dengan belia Sabah. Itulah tu. So pada tahun 2023 pula bang, aku nampak di Facebook kau ada pergi anugerah juara lagu. Okay. So time tu kau memperagakan baju tradisi Bajau. Betul. Kenapa pilih baju tradisi Bajau untuk bawa ke anugerah juara lagu? Okay. Ini stalker ni. Semua dia tahu ni kan? I do my research lah. Biasa ni kan. Dapat senior saya. Junior saya. Okay. Kalau Syah mau tahu, sebenarnya saya ni kalau saya bukan sekadar untuk mengacara, tetapi saya menunjukkan budaya kita sendiri. Okay, ada beberapa event saya pergi, saya akan memakai pakaian menunjukkan kebudayaan Sabah. Okay, contoh formal coat, tetapi ada selendang khas, selendang Bajau, ataupun memakai baju tradisi, half formal, begitu apa semua kan. Jadi saya sendiri ada designer saya. Okay, untuk saya setiap kali saya ada event yang besar, saya ada designer saya sendiri yang membuat baju khas untuk saya. Jadi untuk tahun lalu apabila saya pergi ke AJL, saya actually telah ditaja khas oleh Radenku Collection, salah satu perfume yang ada di Sabah ni. Dia memang sebenarnya saya ke sana tu pun atas pelawaan rakan artis saya Marsha Milan. Dia bilang, okay jom pergi tengok saya di KL begini. Bilang, okay jom lah, tiket ada on masuk. Lepas tu ngam-ngam sampai di sana, Radenku Collection tahu yang saya mau ke sana. Dia bilang, okay saya sponsor kau punya tiket
kau punya penginapan apa semua, so dia automatically menjadi one of the main sponsor saya untuk tahun lalu. So semua sudah disediakan, tinggal semen stylish lagi. Okay. Dan kenapa saya memilih untuk pakaian begitu? Sebenarnya itu bukan bukan totally pakaian tradisi pun. Dia adalah mix. Kalau kamu perasan, saya pakai tanjak bajau. Lepas tu saya pakai cardigan bajau, tapi itu cardigan, bukan baju tradisi. Dia cardigan panjang warna hijau. Betul Kan? lah, ya. Tapi saya pakai boots. Saya pakai leather jeans. Saya pakai baju hitam. So means itu mix. It's not totally tradisi pun. Tetap. Fusion lah. Yes. Saya punya designer is Aldinan sendiri yang telah desainkan saya baju tu, dan kami sudah meeting sebelum tu bersama dengan rakan-rakan yang lain untuk mau tonjolkan supporter Sabah ni untuk ke pentas AJL. Okay? Because of kau bukan duduk di tempat yang jauh. Bukan di tempat duduk yang orang bilang you duduk tempat meja VIP sebaris dengan artis Malaysia. So why not? Saya tunjukkan budaya Sabah di sana. Okay? So hasilnya yang kita nampak tu lah. Sampai-sampai saja di depan dewan situ tu terus ditangkap oleh wartawan. Wow, you punya baju sangat cantik. Bilang, you support siapa? Biasalah, bilang kalau baju tradisi Sabah mestilah support orang Sabah. Marsha Milan jam tu kena interview oleh Hot FM, kena interview oleh macam-macam media lah time tu apa semua begini-gini. So target saya menjadi, maksudnya kita automatically dapat memperkenalkan baju Sabah di sana, kan? Jadi automatically orang tanya, ini baju apa? Baju bajau. Because of saya orang bajau. So begini-gini, automatically orang akan, wow, inilah baju-baju yang sangat cantik. Dan mereka automatically tahu bahawa tradisi orang Sabah ni cantik baju-baju dia. Kepada orang yang mungkin belum pernah nampak lah. Macam tu. So dia menjadi orang bilang serampang dua mata lah kepada orang-orang di sana, bahawa saya bukannya takut. Saya bukan berbogel pun kan depan orang. Malah saya memperkenalkan tradisi baju kita di mata Malaysia, iaitu di pentas AJL yang lalu. Jadi sebab itulah saya berani untuk memakai pakaian tersebut, because of that design is so beautiful, dan juga membuatkan kita bangga sebagai orang Sabah yang membawa pakaian itu di pentas besar seperti begitu. Okay, so you mention tadi bang, ngam-ngam kau sudah sebut lah about your kawan artis, which is Marsha. Okay. So baru-baru ni bang, aku nampak tuh yang kau viral bang, disebabkan that one particular video of house tour. So dari sana ramai netizen mengecam itu ini. So sebagai orang yang itu first time gak bang kena kecam gitu teruk? Macam mana? How do you hadam benda tu bang? Okay. Tanyalah, sebab kamu adalah media yang berjaya tembus untuk tanya soalan ni. Sebenarnya banyak media yang saya tapis untuk tidak bertanya soalan ni, tetapi tidak apa. Sudah halfway, takkanlah kita mau potongkan podcast ni kan. Okay, tidak apa. Biar saya jawab. Sebenarnya yes, semuanya adalah kerja netizen. Cantik sebenarnya. Semuanya dalam keadaan cantik, indah pada permulaannya. Because of itu persetujuan kami berdua bersama dengan Marsha. Saya datang pergi rumah dia jemput untuk makan-makan di rumah dia. And then, darling, dia bilang kita boleh ambil video, saya bilang begini untuk kita, buat saya punya konten. Kau ambillah, dia bilang begitu. Jadi takkanlah saya ambil video tanpa kebenaran dia dan pusing-pusing satu rumah dia, sedangkan dia sendiri nampak bahawa saya yang rakam benda tu, kan? Jadi jadilah benda tu kami rakam dan juga jadikan konten untuk saya personal dalam sosial media. Dan kami berdua tidak jangka benda ini telah viral sehingga 3 juta penonton dalam masa 1 hari. Viral di TikTok dan juga Facebook. Wow. Macam ya? 3 juta. What happened? Okay, so
apabila benda tu viral dan naik, kita ni kan yang orang bilang kalau yang selalu post konten ni, apabila sudah viral, kita tidak akan baca apa kandungan di dalam dia. Yalah. Selalu komen kan, komen kan, malas mau baca, begini. Tapi sebenarnya orang yang mau komen itu adalah satu benda yang baik untuk kita punya engagement. Yes. Dia akan menaikkan lagi engagement kita. Lagi banyak orang komen, lagi engagement kita akan naik. Dan tidak sangka rupanya benda itu sudah sampai ke Semenanjung Malaysia. Dan kami berdua tidak menyangka benda ni viral sehingga begitu. Tidak menyangkakan benda itu. Sebab ini kami anggap seperti konten saya sendiri. Okay? Saya sendiri pun kalau saya post konten saya untuk apa-apa jenis konten yang saya buat, mungkin pun akan sampai 100,000, 500,000. Dulu pun pernah sampai 9 juta. Itu pun konten 6 saat. Ya. Ada satu konten saya pernah buat dulu 6 saat. Saya pakai satu filter TikTok, filter Instagram yang ada sayap tu. And then saya mau terbang konon. Saya bilang selamat tinggal bumi. Saya akan tinggalkan bumi ini. Saya terbang. 6 saat 9 juta. Wah, 9 Yes. juta. Yes, sebab itu tembus pergi Indonesian, Philippines, seluruh Asia tembus. Jadi, itu aja yang pernah begitu besar sekali. Sebelum ni pun 500,000, 100,000 itu biasa. Dan tidak akan menjadi isu pun benda tu. Walaupun ada benda-benda yang mengusik sensitivity, tapi tidak pun sampai apa. Tapi apabila pasal benda ni pula Rumah Marsha, tiba-tiba menjadi sesuatu yang macam wow, kenapa dia macam tiba-tiba hangat? Kan? Ramai yang memuji sebenarnya. Dia bilang, wow, cantiknya Rumah Marsha, wow, hebatnya Rumah Marsha, begini apa semua, begini-gini apa semua. Tapi sebenarnya kenapa dia menjadi perbualan dan juga menjadi isu hangat dan membuatkan media kejar dia because of netizen yang mulut busuk nih. Geramnya aku. Oke. Antaranya adalah soalannya, kenapa tinggal rumah mertua? Kenapa belum ada anak? Kenapa tanggung suami? Bla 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 bla. Itu membuatkan media kejar dia. Dan media cari makan. Iyalah. Yes, because of media cari makan. So, dorang pun timbulkanlah isu yang tidak dalam video tu. Dorang pergi cari benda yang tidak dalam video tu. Jadi, membuatkan macam, saya pula yang bersalah dalam hal tu. Macam, sebab kau buat tu video, sebab benda-benda soalan tu terkeluar. Macam, what? Saya kah yang penyebab dia? Lepas tu, cerita tu bertukar menjadi, netizen pesalahkan saya sebab saya post tu video, kerana membangkitkan soalan begitu. Sebelum saya buat, semasa saya post tu, adakah saya terfikir untuk memikir pasal benda-benda yang tidak ada dalam video tu? Pasti kau kan post sebab apa yang kau nampak dalam video kan? Tapi, netizen kan, kita mau menghalang pun susah. Spekulasi. Spekulasi begini-begini apa pun susah juga kan. Jadi apabila dia bertemu dengan media, manager dia sendiri sudah call saya awal-awal. Dia cakap, Paul, kau ready sejak Marsha akan buat press conference pasal benda ni, kau diam saja sebab dia tidak mau isu panjang. Just kita mau kasih clear awal-awal, stop sampai situ saja. Kasih Marsha just bagi bagi penjelasan bahawa dia tidak berapa suka di video apa semua begini, and then sudah delete. Okay. Saya tidak ada apa-apa rasa apapun because of that is kerja media kan. Jadi dia suka mencari bangkit begini-gini. Cuma kenapalah suka mau bagi soalan-soalan yang itu personal orang. Kenapa kamu persoalkan bagi untuk mau kasih hangat-hangatkan lagi suasana begitu kan. Jadi for me itu salah satu kecaman. It's not kecaman lah. Macam mana cakap apa? Saya tidak juga rasa itu sebagai satu kecaman yang besar because dia ada juga yang datang pergi rumah mau bunuh saya kan. Yang sampai bilang kau padam tu video, kalau enggak saya bunuh kau enggak gitu kan. Tidak juga, cuma secara personal saya tersentuh juga lah because of begitu cantik sekali dia punya engagement sudah apa semua begini, tetapi gara-gara mulut netizen yang memporak-porandakan benda itu, so saya terpaksa padam untuk menghormati dua pihak dan juga keluarga Marsha sebelah sana. And
That's all. Tidak juga lah bilang kamu dua begaduh ke apa sekarang kan? No, tidak. Oke ya kan? Tidak. Just dia bilang kau padam tu video, kita buatlah cerita lain nanti. Tapi saya sudah ganti dengan cerita baru. Cerita yang saya dengan Kentash tu. Saya okay. Ya, saya itu video pergi sudah rumah siapa? dia. Sudah post tu. Dia sudah mau hampir 1 juta penonton juga. Tapi itu video parodi lah. Parodi. Kalau kamu mau tahu lebih lanjut, kamu tengok sendiri dalam saya punya TikTok atau saya punya Facebook. Saya pergi serbu rumah si Kentash. Kesudahannya kamu tengoklah sendiri. Oke, so selain daripada pengacara Saiful Ma'un, wujudnya juga satu karakter yang ini aku boleh katakan ramai orang-orang Bajau yang memang meminati ini karakter, yaitu karakter Yang Serima. No. Macam mana boleh wujudnya bang, Yang Serima? Coba cerita sikit lah mengenai Yang Serima. Inan tu orang Bajau mo cerita alap itu lah. Aku paham, tapi aku dah boleh reply tadi. Ini cerita yang menarik nih. Oke. Pasal cerita pasal Yang Serima nih. Okay. Dia terwujud adalah karena pada tahun 2019 saya sebenarnya berkawan dengan semua kawan-kawan yang lain. Sakina, Loy, Susi, Duyung, Tumatik. Before saya viral jadi Yang Serima, saya sudah berkawan dengan orang. Tapi dalam satu masa nih, Sakina bawa saya collab dalam satu video dia untuk promote. Terus kami tercari, apa nama kau? Dia bilang, kau Bajau kan? Iya. Oke, coba kau jadi watak mama-mama, dia bilang. Dalam Bajau, dia bilang. Ih, dah aku berani, aku bilang. Dah aku pandai begitu, dia bilang. Kita coba saja, mana tahu viral. So, kami cobalah. Cari yang melatih mama ini, mama itu. Last terpikir Yang Serima. Ya kan? Ini macam selalu orang Bajau bawa nama Yang Serima nih. Kami try lah. Lepas tu apabila kami post, banyak komen-komen positif daripada suku kaum Bajau sendiri. Bajau sama lah. Maksud saya sokong dengan watak tu. Teruskan watak ni. Apalagi next watak. Apalagi next cerita. Please. Terus macam, wow, macam best pula ni. Saya bilang gitu. So, apabila kami keluarkan satu lagi cerita yaitu Bawang Rangers. Itu gabungan Sakina. Saya sendiri Yang Serima. Lanji. Anugerah Rahmat. Kalau kamu ingat ada satu video yang kami buat di Kota Belud di satu rumah ya pasal Bawang Rangers. Macam mana mama orang di kampung mengumpat lah beginilah begitulah apa semua begini-gini dan pop dia meletup. Itu pun saya rasa sudah mencecah 1 juta lebih penonton dan disitulah mulanya nama Yang Serima naik dan naik. Dan ngam-ngam tahun 2020 kan PKP. Jadi terberhenti sekejap. So apabila terberhenti begitu, saya terfikir, saya bilang apa saya membuat di rumah Mengacara majlis pun tiada, event pun tutup. So apa yang saya perlu buat? Ngam-ngam saya tonton TV. TV itu dia cakap kepada semua rakyat Malaysia, tolong pesankan kepada semua warga-warga orang kampung, pesankan pada mereka mengikut cara tersendiri untuk pesankan jangan keluar. Ada yang mereka masih tidak paham begini. So saya terpikirkan, ya kan bagus saya kasih tahu orang kampung saya. Saya ambil kain, ngam-ngam time tu di tepi itu, kain sarung, saya simpan di kepala saya cakap bahasa Bajau. Saya cakap lah, kamu tu dong lakukan tebak-tebak kamu lumayan, jadi bi COVID kau pada coba teruai ke mati kamu begitu aku bilang. Aku cakap begitulah kan. Aku buat lawak-lawak. Aku post dalam masa 3 hari, 2 hari, 1 juta penonton. Dan TV3 call sendiri. Bulletin TV3 call. Hello Encik Saiful, saya ingin menyiarkan Encik Saiful dalam Bulletin TV3. Boleh tak? Begini. Saya punya terdiam. Boleh, saya bilang. Boleh, silakan. So, video itu pun dipaparkan di Bulletin TV3 tentang pesanan. Dia macam ruang untuk pesanan kepada rakyat Malaysia lah begitu. Video satu. Apabila sudah keluar, and then di situlah nama Yang Serima lagi naik menjunak sehingga kan banyak media call mau tanya pasal watak Yang Serima lah, Yang Serima masuk TV lah, apalah semua begini. So disitulah bermulanya nama Yang Serima semakin menaik dan dikenali di negeri Sabah ni. Syukur alhamdulillah. So start daripada PKP itu banyak konten-konten yang saya buat melibatkan konten-konten yang orang bilang
isu rumah tangga, pasal suami istri, pasal ibu kepada anak. Kan sebab watak yang Serima ni sebenarnya, yang Serima ni maksud mama kepada Sarima. Kenapa sih membawa watak yang Serima? Orang selalunya persoalkan. Dan kenapa juga mau cari watak yang Serima apa sih ini? Because of itu yang serasa dekat dengan hati rakyat. Kita melawak, kita biar kena dengan hati orang. Kena dengan orang sekeliling kita. Kan? Apabila kita melawak dan orang paham dan juga orang suka, so itulah sebenarnya yang mereka maukan. So, memandangkan PKP itu orang bilang boring, tidak tahu buat apa-apa. Saya ada banyak buat konten-konten di video di Facebook. Time itu masih Facebook lagi. Kemudian baru muncul TikTok. And then di situlah orang semakin kenal watak yang Serima, yang mana lebih kepada melawak dan juga lebih kepada menyampaikan sesuatu dalam bahasa bajau. Begitu. Dan sehingga kini Cukarmila 5 tahun sudah. Yang Serima masih lagi kekal relevan, masih lagi orang terima, walaupun tenggelam timbul. Dan kerana watak yang Serima, saya berjaya membuka satu lagi bisnes saya, yaitu Yang Serima Kitchen & Co, di mana saya mengeluarkan produk saya sendiri, yaitu batang buruk yang Serima dan juga kuih sapit yang Serima. Tuh. Kita mau raya so, mesti akan ada. Kan, kamu tunggu nanti raya keluar nih. 2 benda nih. Boleh order ke tak? Order awal-awal. Bisa kalau sudah open order, confirm sold out terus. Jadi 2 produk nih di saya sebenarnya saya pun tidak terpikir benda ni mau buat, tetapi telah bukan didesak, dicadangkan oleh Kementerian Perdagangan sendiri untuk keluarkan produk sendiri apa begini, dan syukur atas support mereka karena bagi bantuan lagi mesin lah, duit lah. PKP yang 2021 tuh 2022 tuh dah banyak bantuan yang bagi. So saya dapat bantuan begini dan saya dapat keluarkan produk saya sendiri, yaitu batang buruk dan juga kuih sapit yang Serima. Okay, so macam abang lah sebagai influencer abang. Baru-baru ni kan dia macam banyak viral isu anak-anak muda sekarang kan. Dorang mau jadi influencer, tapi dorang ketepikan pelajaran dorang. Jadi macam ada satu influencer itu sendiri cakap SPM itu tidak penting. So anak-anak muda sekarang banyak di kepala dorang berfikiran macam tu tau. Tak payahlah aku SPM, tak payahlah aku belajar betul-betul, aku boleh jadi influencer. Kau sebagai influencer bang, what do you have to say about that? Okay, anak-anak muda sekalian, apa-apa sekalipun sebenarnya nomor satu adalah pelajaran. Okay, kita dapat memezakan antara influencer yang berpelajaran dengan influencer yang biasa-biasa. Okay, for me, okay, ini my personal. Okay, this is my personal. Saya tidak cakap siapa-siapa. My personal is, kamu boleh nampak orang yang professional influencer ni adalah orang yang mendidik, memberi info, berpengetahuan, dan juga orang bilang kontrolkan keadaan, kontrolkan apa yang kamu keluarkan di social media. Perkara yang baik, perkara yang teratur, tidak selorono ataupun tidak macam apa, tidak sembarang-sembarang, begitu. Jadi kalau mau jadi influencer, biar ada pendidikan dulu. Because apa yang kau keluarkan di social media nanti akan dinilai oleh orang. Okay, orang akan tahu mana baik, mana buruk. Okay, contoh, orang yang berpendidikan selalunya mereka akan berpikir dahulu sebelum mengeluarkan satu statement di luar. Okay, mereka akan tahu bahwa okay, kalau saya buat begini mesti akan ada pihak ini akan so pihak ini begini-gini. Okay, saya mesti tapis ni lah. So mesti buat begini-begini. Ada pro plan dah. Okay, tapi selalunya orang yang tidak ada pro plan ni, mereka akan on camera cakap sukati, sembarang, ataupun buat perkara yang biar asalkan orang suka. Okay, saya tidak nafikan banyak follower orang yang kepada orang yang tidak formal ni, ataupun tidak orang bilang, yalah, melawak tetapi keterlaluan.
Ataupun melawak tidak mengikuti adab yang betul. Okay. So saya tidak nafikan memang ramai follower dan juga banyak yang minat begini, tetapi merosakkan minda anak muda. Because of kenapa sampai mereka cakap tidak guna SPM? Sebab benda tu mudah. Okay? Sekarang kalau kau tengok buka TikTok, kau scroll dia berapa kali, orang buka baju pun sudah viral. Betul. Senyum-senyum gini sikit pun viral. Apa yang mau sampaikan sebenarnya nih? Sebab apa? Jual muka. Tahu dia handsome? Wah, ndak payah belajar. Buat TikTok, senyum sikit, buka baju sikit, pop, viral. Ndak payah belajar kan? Itu bukan dalam pendidikan pun. Jadi senang sangat buat jadi influencer. But before you said you are influencer, kau mesti tahu bezakan antara influencer, social content creator, pengacara majlis dan macam-macam lagi yang lain. Dia ada perbezaan dia. Siapa kasih kau title influencer kalau kau tidak tahu apakah maksud influencer? Siapa bagi kau title content creator kalau kau tidak tahu apakah tu content creator? Okay, banyak sebenarnya orang salah anggap sebenarnya apabila mereka menganggap macam okay, asal viral influencer. Asal viral kaulah influencer. Salah sebenarnya. Okay? Beza dia content creator adalah orang yang membuat konten di dalam social media. Viral dan viral dia adalah content creator. Influencer adalah orang yang viral dan menjual sesuatu orang beli. Dia influence orang. Okay? Membawa orang membeli barang ataupun kepada suatu benda, mengajak orang datang, you are influencer. Okay? Tapi tidak semua orang layak untuk mendapat benda itu kalau dia tidak oleh diri sendiri. Dia mesti orang yang akan menilai lah. Tapi nasihat saya kepada anak-anak muda sekalian, pelajaran itu sangat penting. Ya, for me, kalaupun kamu mau pun dalam, saya paham. Social media ini salah satu benda platform yang sangat utama sekarang. Dan sangat mudah untuk kita mau viralkan diri, kita mau anggap diri kita sebagai content creator, social media influencer, apa semua. Tetapi don't forget that pelajaran adalah nomor satu. Because of pendidikan dapat menilai kita ni daripada segi kita ni baik ataupun buruk. Kan? Let's say lah, kau viral 5 tahun, 10 tahun. Selepas itu, kau sudah tidak viral, kau buat apa? Takkanlah kita mau jual plastik pula di pasar sudah. Kan? Nah, ini jual plastik dia selalu bapak saya cakap, ingat dulu. Bapak saya dulu dia bilang kan, kalau kau tidak belajar betul-betul suruh kau jual plastik di pasar. Saya ingat tuh sampai sekarang. Kan? Jadi benda viral ni dek sebenarnya tidak lama. Kan? Bila kau hot time itu yes kau akan hot. Tapi after that pikir panjang, pikir masa depan. Apa kau mau jadi? Kalau kau sudah tidak viral, apa kau mau jadi? Takkanlah kau mau lugai-lugai balik pergi SPM, umur kau sudah berapa? Baru dulu lah kau mau mohon-mohon kerja. Itu pun umur kau sudah 35, 40. Siapa lagi mau cari kau kerja? Memanglah kau viral sebelum ni, tetapi sudah kau melimpas waktunya, habis. So, pelajaran juga ditengok. Tetapi tidaklah mau cakap pelajaran mesti tinggi, mesti juga doktor lah, mesti apa itu terpulang pada masing-masing. Macam saya sendiri, for me, degree level is enough for me. Because saya sudah puas belajar daripada tadika sampai degree, so sampai situ saya mau cari pengalaman hidup yang lain, yaitu mau bekerja. Dalam bidang pekerjaan ada banyak bidang yang kau perlu belajar, kau boleh masuk. So hidup banyak sekali. Jadi ambillah peluang kehidupan itu dengan pelbagai kenikmatan yang kau boleh buat, cipta diri sendiri. Bahagiakan diri sendiri sebelum bahagiakan orang lain. Gitu. Padu ayat. Padu ayat. Okay, so sebelum aku beralih ke soalan yang terakhir, do you have anything to add? Yeah. Not at the moment. Alright, so soalan terakhir lah bang. 10 tahun akan datang, where do you see yourself? Siapakah? Di manakah? Saiful Maun ataupun Yang Serima? Soalannya agak susah lah kan. Dia paling last mesti paling susah. Mesti. Kita tidak menjangka sebenarnya apa yang berlaku pada umur kita akan datang. Kan kita, besok pun kita tidak tahu apa yang akan berlaku. Kita jangka besok kita menaik gunung, tapi hari ini kita jatuh patah kaki. Kita tidak tahu kan. Semua itu adalah aturan Tuhan. Tetapi untuk kita sendiri-sendiri kita akan plan. Kan kita mesti plan.
Yes, saya viral sekarang. Tetapi saya akan pikir, adakah saya akan viral selamanya? Tidak. Because of generasi sekarang ni semakin banyak yang pandai buat konten dan mereka lagi hebat daripada kita. So konten kita ni akan menjadi lebih slow dan orang sudah malas mau tengok dan ke bawah. Okay? Saya pun sendiri sekejap viral, sekejap tidak. Sekejap ada konten, sekejap tidak. Because of generasi sekarang sangat hebat untuk buat konten. Dan mereka lagi advance daripada kita. So sudah mula berpikir, apa saya mau buat besok kah? Kalau saya tidak viral. So ini kan lagi 10 tahun akan datang. Because of that, saya sudah plan untuk business. Ya, for me business is a good lah. Sebelum ni saya pernah bekerja dengan hotel, tourism, office sana, office sini. Saya jenis yang bukan orang yang duduk office. Saya bukan jenis orang yang diarah. Saya suka bagi keputusan saya sendiri dan juga that is a businessman lah. Kan? Orang bisnes memang begitu. Jenis yang dia kalau kau mau cari duit, kau keluar berdiri pergi usaha cari duit. Kalau kau tidak mau, kau duduk diam-diam cari duit kau. Nah, itu yang saya pernah rasa dan saya rasa sekarang. Jadi apabila saya mau berjaya, saya mau apa, saya mesti berdiri dan saya buat sesuatu untuk cari duit. So that is business. So mungkin jangka masa panjang saya akan perkuatkan lagi Saiful Maun ataupun yang Seri Mani. So apabila nanti musim sudah berlalu tetapi sudah ada peninggalan yang sudah ada orang bilang benchmark yang sudah ada. Contoh bisnes ataupun bisnes lah, bisnes sendirilah kan. Yang mana yang saya usahakan sekarang ni adalah saya punya produk sendiri dan juga mungkin ada beberapa perkara-perkara lain, contohnya kelas, seminar. Saya ni lebih suka kepada macam mengajar. Jadi saya mungkin akan buat kelas, saya akan buat akademi. Target saya mau buat akademi. Akademi untuk untuk apa? Pengacara majlis ke apakah? Akademi Fantasia. Kan. Akademi yes, lebih kepada akademi pengacara majlis ataupun akademi acara. Maksudnya sekarang ni pun saya telah kumpul ada beberapa talent under saya untuk saya asah mereka menjadi pengacara, penyanyi, pelakon, influencer, social media content creator dan macam-macam. Budak-budak semua ni sangat berminat untuk mau buat tapi tidak ada platform di mana orang mau cari. So saya ambil orang, saya ajar orang macam mana begini. So mereka adalah pemula kepada akademi ini. So apabila mereka sudah mahir, mereka akan cari lagi orang baru untuk belajar tentang benda-benda begini. Kan? Sebab satu kali review di luar mungkin dalam 300, 500 ringgit. So siapa tidak mau kan? Tapi you mesti ada skill macam mana mau review produk, macam mana mau jadi influencer, mau jadi penyanyi. Dan the right person is orang yang mahir dalam benda tu. So my 10 years ke depan mungkin adalah Akademi Saiful Maun. Wah, cantik juga kan Akademi Saiful Maun. Akademi SM Production. Bukan production lah, holding lah alang-alang kan. Buat bangunan terus. Amin. Itulah cili target saya. Akademi saya sendiri. So basically aku rasa itu saja untuk episod kali ini. Thank you so much Bang Saiful Maun sudi datang ke show kami. Thank you sebenarnya menjemput saya sebenarnya berbesar hati karena jemput podcast ni. Kami pun berbesar hati Bang. Terima kehadiran sini. Thank you so much. Alright, so macam biasa guys, jangan lupa comment, like, subscribe untuk for more future contents. So yeah, that is all. Goodbye guys. Bye.